Sampèyan nèka kemudian dhâddhi rato, bidadari nèka dhâddhi dayang. Dhâddhi sampèyan nèka kemudian raddhinan bân bidadari. Kemudian mon mangkèn kan nangghing pel-pel nang. Napa sè ta' èpasang mon tara kamantan? Jhâ' adâs pas ècokor èpakènè'. Bânnè karo èpakènè' tor kadhâng bâdâ sè ècokor adâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas èyallè pa ka attas. Èpamalendhung. Ta' cocok ding Pangèran ngallè pondasi. Pas èpacelleng bân po'lot cella'. Nèka bâkal acara mantan teppa'na èpello' apa èkeppaè paharabi rè ka bâbâ ghâgghâ. Pola tao ap-saap kasiyangan rè. Pas è bâbâna èberri' rep-ngadirep potè, ya, Bu. Apa nyamana, Bu? Sè potè dinang, Bu. Adhu, pana kèdhuk lebur, pola tao nang-konang èngghi. Mè' cè' ghennang ghâllu. Pas sè palèng anyar mangkèn bâdâ nyamana make up ala sabbhiyân. Ètèng-tèngal nèka pas èpamèra kabbhi. Nèsa sabbhiyân èpamèra lebur, jhâ' mowana potè, èpamèra dhi'-dhiddhi' èngghi pas ghântheng. Orèng kanto jhâ' rèng lo' potè-potè, pan èpamèra pas enga' sè bi' dun-budun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdul Azim Khalili, sè dhâri Kepang, Bhângkalan, sè insyaallah sakejjhâ' aghi' beliau bhâkal aparèng mau'izah dâ' kaulâ ajunan, sè sanget abdhina amolja'aghi, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Zainuddin, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Mansur, jhughân sanget abdhina ta'ati. Bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu asmana ajunan, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Nyai Hajjah Rahilah beserta seluruh jajaran para ibu nyai yang hadir, sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun dâ' ka sadhâjâ sè ampon alèngghi è ka'dinto tempat tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Instansi pemerintah, secara khusus pemangku dhisa, tokoh masyarakat, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, tor jhughân secara istimewa sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Haji Matrum, bân sadhâjâ hadirin hadirat, dan seluruh jajaran ibu-ibu muslimat Kecamatan Banyuates sè kesempatan mangkèn hadir è ka'dinto tempat dalam acara haul dhâri Rainu bin Arban, bân sadhâjâ dhâri bângaseppo-bângaseppona sahibul hajah, tor jhughân secara umum bângaseppona kaulâ ajunan, meskipun asmana ta' ètolès è panggung, meskipun asmana bângaseppo kaulâ ajunan ta' èkhosos, tapè ketika ajunan maos tahlil ghellâ', ketika ajunan maos Al-Qur'an, ketika ajunan maos Fatihah, maka ghânjhârân ka'dinto secara otomatis jhughân èkèrèmmaghi dâ' ka bângaseppo kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah, ma'unah inayah, sè insyaallah kabhârengan kalabân ridho Allah, kaulâ sareng ajunan è kasempatan mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dalam rangka haul yang diselenggarakan kalabân pangajiân umum. Maka lèngghina kaulâ ajunan dâlem kabâdâ'ân saè kadhi mangkèn ka'dinto, samoghâ'â abhâkta kasaèan, bânnè coma saè è dhunnya bisaos, tapè sampè' dâ' ka akhèrat, kaulâ sareng ajunan samoghâ'â pagghun dâlem kabâdâ'ân saè, sehingga sadhâjâ sè hadir tercatat sebagai ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo, dâri kabudhuwân ta' ngartè Islam, dâri kabudhuwân ta' onèng èlmo syariat, sehingga èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân aghâma. Ad-dinul Islam alladzi ya'lu wa la yu'la alaih. Sè aghâma Islam ka'dinto ca'èpon ulama berasal dari bahasa taslim otabâ istislam. Taslim, pasrana abâ' kaulâ ajunan dâ' sadhâjâ katantowan syariat, otabâ bermakna istislam, ngarep salametta kaulâ ajunan, sehingga ketika kaulâ ajunan andi' aghâma Islam, maka ka'dinto merupakan tandhâ awal bahwa kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Samoghâ'â aghâma Islam sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' leppas dâri dâdâ kaulâ ajunan, molaè dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Bân samoghâ'â sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dâri haul ka'dinto kaulâ sareng ajunan bisa mengambil ibrah bahwa na' poto sè saè ka'dinto bisa masaè ka orèng seppo, baik rèng seppo ka'dinto ghi' bâdâ è alam dhunnya otabâ rèng seppo ka'dinto ampon bâdâ è alam barzah. Buktèna mangkèn, almarhum Bapak Rainu ka'dinto sèdhâ, iyâ holèn è hadirin rabu ajunan sadhâjâ, èberri' pamaosan-pamaosan tahlil bân sadhâjâ sodako sè èatorraghi dâ' ajunan ghânjhârânna èkèrèmmaghi. Maka bhâdhân kaulâ bângal nyaksè'èn almarhum Rainu bân sadhâjâ almarhumin almarhumat sè iyâ holè mangkèn ka'dinto dhâddhi orèng salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana ana' nèka dhâddhi lan-jhâlânna saè ka rèng seppo, dân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Manossa èparèngè pottra sareng Allah, pottra ka'dinto sèdhâ ghi' kènè', nèka tandhâ rèng seppo kèng salametta. Èparèngè ana', ternyata ana'na ta' sèdhâ sampè' seppo. Maka ketika rèng seppo sèdhâ bi' ana' èdu'aaghi kadhi mangkèn, nèka rèng seppo salamet. Mangkana ana' nèka dhâddhi lan-jhâlânna salamet dâ' kaulâ panjhennengngan. Kaulâ bân ajunan andi' na' poto. Pas na' potona sèdhâ ghi' kènè'. Maka ka'dinto tandhâ kaulâ bân panjhennengngan kèng bhâkal maso'a sowarghâ. Amin, Allahumma. Aponapa sabâb? Karna na'-kana' kènè' sè matè dâlem kabâdâ'ân sabellum bâlik, nèka ca'èpon ulama dhâddhi wildan. Pasèra wildan? Wildan ka'dinto na'-kana' kènè' è sowarghâ. Dhâddhi na'-kana' kènè' sè matè ghi' kènè', nèka pagghun kènè' è sowarghâ. Artèna bânnè dhâddhi rèng towa. Orèng mon towa kan aobâ ngodâ polè. Sampèyan budiyân sè seppo nè, pan ka sowarghâ kan omor 17. Mon kaulâ lakar 17 pagghun èngghi. Kèng enten mandhâr ta' matèya mangkèn, mandhâr ghi' abit. Dhâddhi mon sè seppo nèka ngodâ omor 17 bâgiyân bân parabânna, terros bâgiyân kè'-lakèng omor 25. Sampèyan nèka budiyân dhâddhi rato, bidadari nèka dhâddhi dayang. Dhâddhi sampèyan nèka budiyân raddhinan bân bidadari. Budiyân. Mon mangkèn kan nangghing pel-pel nangghing. Napa sè ta' èpasanga mon tara kamantan? Jhâ' adhâs pas ècokor èpakènè'. Bânnè karo èpakènè' tor kadhâng bâdâ sè ècokor adâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas èyallè pa ka attas. Èpamalendhung. Ta' cocok dhing Pangèran ngallè pondasi. Pas èpacelleng bân po'lot cella'. Èghibâ ka acara mantan teppa'na èpello apa èkeppaè paharabiri ka bâbâ ghâgghâ. Pola tao ap-sa'ap kasèyangan, Dik. Bâ, è bâbâna èberri' ngadirep potè, yâ, Bu. Apa nyamana, Bu? Sè potè dinang, Bu. Adhu, pana kèdhuk lebur, pala tao nang-konang èngghi. Mè' cè' ghennang ghâllu. Pas sè palèng anyar mangkèn bâdâ nyamana make up ala sabbhiyân. Ètèng-tèngal nèka pas èpamèra kabbhi. Nèsang sabbhiyân èpamèra lebur, jhâ' mowana potè, èpamèra dhi'-dhiddhi' èngghi pas ghântheng. Orèng kanto jhâ' rèng lo' potè-potè, pan èpamèra pas enga' sè bi' dun-budun. Wah, ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Pantar ka pasar Ketapang, lebur. Kaulâ mon orèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan è pasar, pas enga' ka sapi limusin kaulâ bukan. Dhâddhi, mangkana sowarghâ nèka èssèna duwâ'. Sè partama, pasèra èssèna sowarghâ? Wildan. Pasèra wildan? Pottrana orèng Nong Tengnga, kanto Nong Tengnga, ghi. Nong Tengnga napa nga' tengngana ghunong, kanto? Ghi la napa padâ, ghi, Nong Tengnga, tengnga ghunong padâ, ghi. Apa dâ' ghunongnga bân sè ngoca' nè. Rèng Nong Tengnga otabâ orèng Banyuates sè andi' pottra kènè', pottra kènè' panjhennengngan ka'dinto sèdhâ nèka dhâddhi wildan. Mangkana dhimèn sahabat Rasulullah ka'dinto andi' pottra, pottrana sèdhâ ghi' kènè'. Sahabat nèka sossa luar biasa, jhâ' rèngan pottra man-kaèmanè, pa' bur-lèburrâ, pa' ser-nèserra, pottrana ka'dinto pas adhingghâl omor, bi' Kanjeng Nabi pas èentarè, Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Ama tuhibbu an ta'tiya abwaban min babil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk?" Kakè jâ ta' sennengnga, yâ, mon budiyân è akhèrat kakè lèbât è bâng-labângnga sowarghâ, maka kakè ta' kèra nemmo ka ana'na kakè, kecuali ana'na kakè jâ ngambâ' è bâng-labângnga sowarghâ. Na'-kana' kènè' sè sèdhâ ghi' kènè', nèka ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ, ngambâ' eppa' bân embu'ung è bâng-labângnga sowarghâ, ta' ghellem maso' sowarghâ mon bapa' bân embu' ta' noro' ka sowarghâ kèya. Mangkana mon sampèyan andi' na'-kana' kènè' sèdhâ, sèdhâ ghi' kènè' pottrana sampèyan, pasadar, paikhlas, pasabbhâr, insyaallah ka'dinto tandhâ kèng sampèyan bhâkal salameddhâ. Amin, dâ', Ibu. Dhâddhi mon pottrana sè terlanjur sèdhâ, pasabbhâr, nèka tandhâ kèng sampèyan salameddhâ. Mon sampèyan andi' pottra, pottrana ta' sèdhâ, tinggal jhâ' cekkel. Abâ bânnè ngèdhing bhertah hadis rèya pas èngen-kangen sè kemma ta' andi' sè èpatè'ana, yâ, èko. Oh, sè pangnengnga ro mon èro-soro ampo alabân. Tinggal sè sèdhâ ghi' kènè' ngèbâ sampèyan ka sowarghâ. Sè ta' sèdhâ ghi' kènè' adu'aaghi kadhi mangkèn nèka padâ adhâddhiyâghi rèng towa maso' sowarghâ. Sè palèng penting kaulâ bân sampèyan mangkèn la pabânnya' andi' ana' nèka, Bu. Èngghi? Mon ghi' bisa, tapè terro kadhâng jhâ' pan marè rembi', pan tèmona rembi' pan ajjhân, "Bokong ta' ngandhungnga kèya." Kan sanèka biyasana, ta' èngghi? "Bokong toron, mon satèya toron, toron." Ollè pa' bulân pas adulit ka sè lakè'. Koca'na ta' ngandhungnga polè, Lè'. Wah, nyambit pola kèng pola dâ'-adâ' engkala' sakè' ri'-bâri'. Bhunten, ontong mon pas rèng binè' nèka jherrâ tadâ' makhlok è dhunnya nèka. Mangkana, kaulâ sareng ajunan anyo'on ka Allah, mandhâr bi' Allah èparèngana na' poto sè bânnya', bân na' poto sè bânnya' ka'dinto mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat, sehingga dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dâ' kaulâ panjhennengngan, baik salamet è dhunnya, langkong-langkong salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Cuman, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kadhi ponapa'a saos kondisi kaulâ bân sampèyan, makè pottra bânnya', tapè mon mas'ala amal sè langkong saè jhâ' ngandhâllaghi amal dâri na' poto. Kaulâ bân sampèyan kodhu ngandhâllaghi amalla dhibi'. Èngghi napa èngghi? Anapa sabâb? Karna kaulâ bân sampèyan makè na' poto nèka bânnya', makè la na' poto nèka soleh kabbhi, ta' èpangghi kaulâ bân sampèyan nèka toko' dhusana rajâ'ân bân ghânjhârânna sè èkèrèm na' poto. Mangkana kaulâ bân sampèyan makè la ana' bânnya', molaè ghi' odi' nèka usaha untuk pagghun dhâddhi orèng saè, untuk long-molong kabhâghusân pabânnya', sehingga kaulâ ajunan sèdhâ kalabân amal sè bânnya' ka'dinto insyaallah salamet. Mon bi' na' poto pas èdu'aaghi kadhi mangkèn, dârâjhât kaulâ bân sampèyan è sowarghâna Allah sajân tèngghi. Amin. Allahumma. Orèng matè nèka, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, bâdâ duwâ' sango. Sè duwâ' sango ka'dinto, mon duwâ' nèka èpasaè, mon duwâ' nèka èpabhâghus, maka kaulâ bân sampèyan ka'dinto èjhâmin salamet bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè partama, bâdâ ibadah ka'dinto sè berkaitan kalabân Allah, otabâ hubungan sè èsebbhut kalabân haqqullah. Sè nomer duwâ' bâdâ ibadah ka'dinto sè berkaitan ibadah kapadâ manossana, otabâ haqqul adami, otabâ hak-hak padâ manossana. Baik ka'dinto bentuk ibadah otabâ tangghungan dâ' ka Allah, otabâ ibâdâ, otabâ tangghungan dâ' ka manossa. Mon duwâ' ka'dinto èpabhâghus, maka ghulâ bân ajunan pastè maso' sowarghâ. Dâri duwâ' hubungan ka'dinto bâdâ sè palèng poko', bâdâ sè palèng penting. Hubungan manossa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibâdâ ponapa sè palèng poko', bân ibâdâ ponapa sè palèng penting sè ketika èjâgâ bi' kaulâ panjhennengngan, kaulâ panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng salamet? Èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah." Kènga'è orèng Nyowates dan sekitarnya, bahwa ketika manossa ka'dinto ampon abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama kali sè èbukka', pertama kali sè èbitong, pertama kali sè ètèngalè sareng para malaèkat pencatat amal, ètèngghu neng yaumal mizan, neng yaumal hisab. Ka'dinto ibâdâ bhâjâng. Dhâddhi budiyân, ketika bukuna panjhennengngan èbâghi ka malaèkat, maka buku nèka bi' malaèkat sè èbukka' pertama kali bânnè mokka' bab pasa, bânnè mokka' bab hajji. Lebbi nga' mangkèn, 2 taon hajji ta' mangkat, Bu. Èteppanè corona nè. Ta' mokka' bab masalah infak sodako, ta' mokka' bab ibâdâ sè laèn, tapè pertama sè èbukka' nèka langsung babus shalah. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa idza shaluhat," mon bhâjâng manossa ka'dinto saè, "shaluha sa'iru amali kulli." Amal sè laèn nèka langsung bhâghus. Kèng mon bhâjâng nèka ta' bhâghus, "fasada sa'iru amali kulli," maka amal sè laèn nèka ètanya'aghi, ètèngghu ghântung sèttong. Dhâddhi okoran mon la bhâjâng nèka saè, ghulâ bân sampèyan salamet. Mandhâr teppa'a ka orèng sè bisa ajâgâ bhâjâng. Amin, Allahumma. La terkait masalah bhâjâng, para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, ternyata è dâlem Al-Qur'an Allah acarèta dâ' kaulâ ajunan terkait masalah bhâjâng è akhèrat bâdâ empa' kalompo'. Sè empa' kalompo' berhubungan kalabân bhâjâng nèka sè tello' maso' naraka, sè sèttong maso' sowarghâ. Mandhâr ghulâ bân sampèyan sareng Allah èpamaso'a ka sèttong kalompo' sè salamet è ajunan Allah ka'dinto. Amin. Sè partama, pasèra orèng sè berkaitan kalabân ibâdâ bhâjâng sè maso' naraka? Sè partama, orèng nèka ta' abhâjâng. Arapa mè' ta' abhâjâng? Ta' onèng jhâ' wajib. Mè' bisa ta' onèng jhâ' wajib? Aghâmana polana ta' Islam, rèng kafir. Dhâddhi rèng kafir nèka bi' Allah ècarèta'aghi è dâlem Al-Qur'an bahwa orèng kafir ka'dinto maso' naraka ghârâ-ghârâ ghi' onèng adhingghâl ibâdâ solat. Allah acarèta, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Rèng kafir, arapa kakè mè' maso' naraka Saqar? Rèng kafir pas ajâwâb, "Qalu lam naku minal musallin." Ghulâ dhimèn ghi' odi' polana ta' abhâjâng. Akhèrra ca'èpon ulama, dhâddhi orèng kafir nèka wajib abhâjâng, padâ bân ghulâ bân sampèyan orèng Islam. Coma ghulâ bân sampèyan orèng Islam, mon nemmo orèng kafir, la yajibu muthalabatuna fid dunya. Mon nemmo orèng kafir, ta' wajib èajhâk abhâjâng. Arapa? Karna sabellum abhâjâng, rèng kafir andi' kawâjibhân laèn, maso' Islam ghâllu. Kèng coma rèng kafir nèka marghâ ta' abhâjâng, meskipun alasannya marghâ kafir, hal ka'dinto adhâddhiyâghi maso' naraka Saqar. Insyaallah kaulâ ajunan salamet dhâri kalompo' sè nomer sèttong. Amin, Allahumma. Kalompo' sè nomer duwâ', bâdâ orèng nèka maso' narakana Allah. Aponapa mè' maso' naraka? Ta' abhâjâng. Mè' ta' abhâjâng. Pola kèng ta' tao jhâ' wajib. Tokang. Pola kèng aghâmana kafir. Bhunten Islam. Mè' ta' abhâjâng. Sengka. Mè' aghellâ', Bu. Anyo'on ka Allah mandhâr tadâ'â ghulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Tako' teppa' ka lagu ro, bâdâ lagu ro, "Duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh itu ketomanan." Mandhâr ta' maso'a ka lagu nèka ghulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Yang pertama masuk neraka tidak sholat. Kenapa tidak sholat? Kafir. Sè nomer duwâ' nèka Islam. Tao jhâ' wajib, mè' ta' abhâjâng, sengka. Nèka maso' naraka. Allah pas acarèta è dâlem Al-Qur'an, bi' Allah ècarèta'aghi, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalata wattaba'us syahawat, wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya." Sakalompo' orèng Islam sè noroti hawa napso, ta' abhâjâng kèng marghâ sengka alasanna. Maka èdhâbuwâghi, "Fasawfa yalqauna ghayya." Maka orèng Islam sè ta' abhâjâng, alasanna kèng marghâ sengka, maka è naraka Jahannam èsadhiyâi jhurâng, jhurângnga nèka nyamana jhurâng Ghayya. Jhurâng Ghâyya nèka khusus orèng Islam sè ta' abhâjâng. Mandhâr salametta. Amin. Jhurâng Ghâyya nèka ta' patè dhâlem, Bu'. Ta' patè dhâlem. Jhurâng Ghâyya nèka mon bâdâ orèng ta' abhâjâng èontallaghi ka Jhurâng Ghâyya, nèka 1000 taon ta' dâpa' ka bâbâ. Nèngkè' napa ta' nèngkè'? Jhâ' sakèng apa è Nongtengnga nèka mon sè èontallaghi bhujang dâpa' ka bâbâ, kompoyya la akompoy polè ènggi. Jhâ' 1000 taon ènggi. Mangkana ghulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah èpasalametta. Ghulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah ta' èpateppa' ka kalompo' sè nomer duwâ', Islam. Onèng jhâ' wajib, kèng ta' abhâjâng, mè' ta' abhâjâng, kèng sengka. Nèka sè nomer duwâ', sèttong, ta' abhâjâng, kafir. Sè nomer duwâ', ta' abhâjâng, Islam kèng sengka. Sè nomer tello' nèka bâk semmo anè, sè nomer tello' nèka. Napa kalompo' sè nomer tello'? Sè nomer tello' nèka abhâjâng. Islam, tao jhâ' wajib aghâmana Islam, ta' abhâjâng, maso' naraka. Mandhâr salametta. Amin. Amin, Allahumma. Nèka bâk anè nèka. Mon sè partama ta' abhâjâng, maso' naraka, patot kafir. Sè nomer duwâ' maso' naraka, ta' abhâjâng, Islam, wajar jhâ' ta' abhâjâng. Sè nomer tello' nèka bâk anè, Islam, abhâjâng, kèng maso' naraka. Bi' Allah pas ècarèta'aghi dâlem Al-Qur'an, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Fawailun, maka celaka, otabâ fawailun, naraka uwil, lil musallin, è ka'andi' orèng sè abhâjâng. Lamon la abhâjâng mè' maso' naraka, sèpatta, "Alladzina hum an salatihim sahun." Abhâjâng, mon abhâjângnga kèng bhâjângnga ènthèng. Ca'èpon rèng Nyuwates, hursar, dhuhurra nabrak ka asar. Sarrip, asar, entar mau. Abhâjâng dhuhur ollè du raka'at, pas masjid adzan asar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dhâddhi dhuhurra du raka'at bâdâ è dhuhur, du raka'at maso' ka asar. Kadhi napa hokomma rèng abhâjâng dhuhur du raka'at nyellem ka asar, bhâjângnga essa kèng hokomma haram. Bi' sètan èkoca', "Abhâjâng, Bu', la abhâjâng, tang kanca kakè budiyân nèko." Mandhâr salametta, amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ ajunan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ orèng sè ajâgâ solat kalabân samporna. Amin. Mangkana, Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi, Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi ka'dinto adhâbu, "Sittu sifatin fis shalah min alamatin nifaq." Kèngaè rèng Nyuwates, bâdâ mennem sèfat è dâlem bhâjâng, sè mennem sèfat ka'dinto mon èkalako bi' kaulâ bân panjhennengngan, nèka tandhâ kaulâ bân sampèyan atèna monafèk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr salametta. Amin. Sè partama, ponapa tandhâ atè kaulâ bân sampèyan monafèk dâ' ka Allah? Sè partama, al-kaslu 'indal qiyam ilaiha. Mon abhâjâng, ta' ghi' terrossaghi bi' kaulâ. Bi-lebbi pas tempona nèngghu amandhâ manopo andin rowa. Mangkè pas cèdhâ adzan Isya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lè', adzan, Lè', patè TV-na jâ. Lagu lèngèdhing, lèngèdhing, ta' gupek èko. Sè abhâjângnga, dhâggi' pan-sponsor, pan-sponsor pas dhuli aodu. Rukuna pas èampar jâ dâ' TV-na, orèng ngadhep bârâ' kèng cèthak ngadhep dâjâ. Enjâ' sè abhâjâng pas nga' rèng tabâng ap-sa'ap. Kapan ollè du raka'at, kapan manjheng, Allahu Akbar. Ollè bârâmpa, engko' ollè duwâ', ollè tello'. Nèng pa' raka'at bisa èkaloppaè, sanggu. Marghâna ètabâng TV, nya. Èngghi napa èngghi? Al-kaslu 'indal qiyam ilaiha. Sengka. Nèka tandhâ bahwa kaulâ bân sampèyan atè nèka ampon monafèk. Sè nomer duwâ', wa mura'atun nas fi fi'liha. Parlo pangalemma manossa è dâlem bhâjâng. Mon abhâjâng ka masjid, mon atarawi, mon ta' ngangghuy ruku' sè akembhâng, ta' endâ'. Kan bâdâ biyasana sanèka. Bânnè sampèyan, bânnè sampèyan, Bu, bânnè. Orèng. Iyâ, mon sampèyan orèng. Kan sanèka tor kadhâng. Pokok engko' mon kèng sakembhâng ta' bâgi angghuy, ta' ka masjid, ta' abhâjâng è roma bhâi. Lakè', padâ-padâ bânnya' è compo'. Mon abhâjâng è bengkona, bânnè masjid laèn. Mon ka masjid akocca'an, tako'an, surbanan. Kèng mon abhâjâng è bengkona, sala ta' akocca'an paha kaosan bâriyâ. Pas è budi kaossa ghi' bâdâ bâca'an, kecap manis cap bangoè. Wah, adâ' sama' mon è budi Fatihah adâ' dhâgghâ kaloppaè maca kecap, yâ. Wa mura'atun nas, parlo pangalemma manossa. Sè nomer tello', tandhâ atè monafèk ca'èpon Ibnul Qayyim Al-Jauzi, ponapa? Wa ta'khiruha, abhâjâng mon abhâjângnga, kèng èakhèrraghi malolo. Abhâjâng mon abhâjângnga, kèng mon ta' dâgghâ para' asar ta' abhâjâng dhuhur, mon ta' dâgghâ para' maghrib ta' abhâjâng asar. Mangkana bâkto nèka mangkèn barokana ècabut. Lambâ' taon 99, dân ghulâ ghi' enga', kalakowan nèka ghi' lagghu bânnya', Bu. Nyarè kaju, ngangko' aèng, ngèlis, jhâghung kassa' èghillis ghâllu ghi. Padi ètoto, abâ-kombâ kalèkè, aèng èangko' bân kalemmo' bân jerigen bân balang. Kèng marè nèka makè kalakowan abit, lambâ' nèka orèng ngodi'i apoy bâ taon 99, satengnga jhâm ta' odi' apoy. Sè apoy sarèbowan, ta' ènggi? Plastik dâ' karèna. Mon plastik pagghun ta' odi', sandhâlla lakèna payo bhâr kèya ka dâlem. Paè sarèbo ngangghuy perrèng, ro adâ' palèng sarèbo, sala apoyya ta' odi' pas bhuto mangka teppa' ka mowana kabbhi. Mangkèn ghu bâdâ lagghu mon ghi' lagghu ta' ènggi? Kaju, ta' osa nyarè, tinggal mettè', Bu. Aèng, pola bâdâ ngangko' aèng. Lambâ' ngangko' bân kalemmo' mon sè binè'. Sè lakè' bân jerigen, bân balang, bân èkkèn, bân napa bessè kothak, ro. Mangkèn ghu bâdâ rèng ngangko' aèng. Cè' aèng èangko'aghi bi' Al-Mukarram Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Sibel mangkèn. Pènterra sanyo sè ngangko' mangkèn. Adâ' lako mangkèn nèko, Bu. Ta' ènggi? Jhâghung ta' osa aghillis mangkèn nèka. Mellè dhâddhina, padi, bâdâ sellibân mangkèn. Lambâ' lako makè nya'-bânnya' nèka orèng ghi' sempat. Andi' majhâdhi' è Talandhung, entar ghi' nengngan. Napa sè èghibâ? Ngibâ kacang. Andi' tarètan bâdâ è Nyuwates Bunte mora, entar, padahal sepèda tadâ', adhârât lambâ'. Lambâ' nèka sepèda makè bâdâ parèng karo sèttong kalèbunna sè andi'. Nèka kapan ètompa' ètabâng bi' na'-kana' dhi-budhi ècèyom bâuna ro'om èko. Ta' ènggi lambâ'. Mangkèn sapèda andi' tong-ngèdhâng, aèng ta' osa ngangko', apoy nyaman mettè', atana' mangkèn nèka dhina tèdhung kosmos. Kèng mangkèn ollè napa saarè ghulâ bân sampèyan? Jhâ' sè ètoghuwi saarè mon ta' TV, HP ghulâ bân sampèyan. Kèng la pas èothèk. Mèkkèrè kèng pas entar kon tatangghâ, entar kon majhâdhi' mangkèn. Apolong bân majhâdhi' lo'-tello'an. Adâ' sè akandhâ'ân ghu HP-na kabbhi, dâi. Èngghi napa èngghi? Mangkana bâkto nèka mangkèn barokana èlang. Anapa sabâb? Salah satu barokana bâkto nèka ècabut bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ bân sampèyan mangkèn ènthèng ka bhâjâng. Lambâ' nèka rèng abhâjâng nèka èawwal bâkto. Mon alakowa lambâ', mon ta' abhâjâng ghâllu ta' mangkat. Ghulâ ghi' enga'. Mangkana lambâ' dâri dhuhur ka asar nèka abit. Dâri asar ka maghrib nèka abit. Arapa mangkèn mè' sakejjhâ'? Ghulâ bân sampèyan asar ghi' ta' abhâjâng. Mangkana ètabu', "Adhu, la kol 5, jhâ' ghi' ta' abhâjâng." Sampèyan mon terro onèng jhâ' asar nèka lanjhâng, coba panadhân langsung abhâjâng sampèyan. Dhâddhi alakowa napa dântè' ghâllu, pana masjid adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Neng-enneng ghâllu, jawab, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adlan, marhaban bis sholati ahlan." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bâh, sè ta' entar panyaghu asar abhâjâng dhâggi'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, marhaban bil qaili adlan, marhaban bis sholati ahlan. Neng-enneng ghâllu kèdingngaghi rèng adzan nè, jhâ' akandhâ, jhâ' alako, pas abhâjâng. Cè' mangkèn kapan masjid adzan, pas adzan kèya compo'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allo, la asar ghi' ta' ngarè', Bu'. Enjâ' nemmo dimma bit-sambit sè èngajhi jiyâ. Wa ta'khiruha, ngakhèrraghi bhâjâng, nèka tandhâ atè ghulâ bân sampèyan monafèk. Bân ketika bhâjâng nèka èakhèrraghi, maka ghulâ bân sampèyan ka'dinto bâktona ta' kèra barokah. Trapas saarè jâ, Bu'. Samènggu jâ lekkas. Dâri dhuhur ka asar nèka sakejjhâ'. Kèng mon bhâjâng dhuli èkalako, bâkto nèka barokah. Dâri dhuhur ka asar abit, dâri maghrib ka isya abit. Pramèla dâri ka'dinto mandhâr èpadhâddhi orèng sè ajâgâ bhâjâng, sè bâktona èkalako è awwal bâkto. Amin, Allahumma. Tandhâna monafèk, ca'èpon Ibnul Qayyim, sengka. Sè nomer duwâ', riya', parlo pangalem manossa è dâlem bhâjâng. Sè nomer tello', wa ta'khiruha, ngakhèrraghi bhâjâng. Sè nomer empa' ponapa? Wa naqruha, ghâncang è dâlem bhâjâng. Abbhu, mangkèn nèko lebbi pas tarawiyan, ta' ènggi, Bu'? Kaulâ tèghâ nemmoè HP, enten mon nèka ngalebur ongghu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhallin. Amin. Enjâ' malaèkat tokang tolèsa amal ngoca' ka kancana, "Dâ' remma ghi' ètolèsa rèya èko." Malaèkat sèttongnga nyambit tapokaghi ka colo' marè jiyâ. Abhâjâng nèka mon ta' tuma'nina, ta' essa, Bu'. Ta' essa. Mala Kanjeng Nabi toman adhâbu ketika mangghi orèng abhâjâng ghâncang, kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya, law mata hadza mata ala ghairi millati Muhammad." Mon bâdâ orèng abhâjâng ghâncang, pas matè pagghun ta' aobâ bhâjângnga, nèka orèng nèka bisa saja matè ta' ngèbâ aghâma Islam. Dhâddhi abhâjâng nèka, ompama èpaghâncanga, saten-bhuntenna tuma'nina kodhu jâgâ, jhâ' sampè' antara rukun sèttong bân laènna asambhung. Dhâddhi, Allahu Akbar. Neng-enneng ghâllu. Sami'allahu liman hamidah. Ambu ghâllu. Kan sè bânnya', Allahu Akbar, sami'allah, Allah. Kan sanèka sè bânnya', ta' ènggi? Yâ abhâjâng terlalu abit, mon berjamaah, nèser makmum. "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif," ca'èpon Kanjeng Nabi. Mon sampèyan abhâjâng dhâddhi imam, èpakon paènthèng. Mon ngimami jhâ' bit-abit. Jhâ' rèngan ngimami tarawih, pas imamma wah mekka'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. È budi makmumma pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya, ko'." Dhâddhi mon ngimami yâ abit ghâllu nèser makmumma. Lebbi bhâjâng tarawih, èngghi. Karna sè amakmum kan cem-macem, bâdâ rèng binè' ngandung, bâdâ rèng lakè' ta' ngandung, kèng kolesterolla tèngghi, asam uratta tèngghi, kencing manis, kencing paka', kencing cèlo' kabbhi bâdâ. Dhâddhi, mon ngimami langkong saè paènthèng. Tapè bânnè paghâncang nèka paènthèng. Karna bânnè karo kèngèng kanto, bânnè karo ènong tengnga, makè compo' lebbi tarawih nyarè sè ghâncang. Tarawih ka Masjid Bârâ', ta' pernah. Arapa, tè? Imamma mekka'an, cong, abit ghâllu, èko. È tèmor ghâncang, tèngalè ka tèmor. Ollè sè malem ta' pernah. Arapa, tè, jhâ' la ghâncang? Ghâncang ghâllu, cong. Mon terrossaghi, colpak tengnga'na, cong. Ngallè ka masjid jâ sampè' tangghâl saghâmi' pas pernah. Mè' pernah dissa tè. La, dissa teppa', cong. Arapa tè? Sala tarawih nang ala' mennem, cong. Marèn tarawih ghi' èangka'è kolek, cong. Jelas, èngghi? Sè nomer empa', ghâncang è dhâlem bhâjâng. Nèka tandhâ ghulâ bân sampèyan monafèk. Sè nomer lèma', wa qillatu dzikrillahi fiha. Sakonè' enga' ka Allah è dhâlem bhâjâng. Padahal ghulâ bân sampèyan saarè samalem nèka 24 jam. Abhâjâng nèka mongghâng 5 mennètan lèma kalè. Nèka nèng 25 mennèt. Masa' 25 mennèt nèka ghulâ bân sampèyan lè keppa' dhunnya sè èsabâ' ka dhâlem? Mon enga' khoso', khoso' nèka mon èsoro khoso' tok, makè ghulâ ta' bisa, kan? Kèng coma saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan ketika bisa, usaha semaksimal mungkin, ketika loppa, enga' polè, ketika loppa, enga' polè. Jhâ' ghulâ bân sampèyan biyasa, lang-èlangan, kunci èlang, kontakka sepèda èlang, dompèt èlang, tako' ta' nyapo' pas abhâjâng, ghu ta' pas èkènga' sè èlang. Èngghi napa èngghi? Jhâ' lakar sanèka, Bu. Ghulâ bân sampèyan nèka bi' sètan nèka bânnè ètorot. Roma nèka bâdâ sètanna setiap roma nèka. Pasèra? Dasim. Dasim nèka sè aganggu ghulâ bân sampèyan, sengka ibadah, sengka sè abhâjânga. Èlangghâr tempat pabhâjângan. Bâdâ sètanna. Pasèra? Khonzab. Nèka sè aganggu ghulâ bân sampèyan abhâjâng. Maso' ka jeddhing ghulâ bân sampèyan. Bânnè adâ' sètanna jeddhing nèka. Walhan. Mangkana mon sampèyan kol 3 malem maso' ka dâlem jeddhing, pas bâdâ orèngnga, dhuli tanya'aghi, "Walhan kakè, walhan." Pola teppa' ka mattowana ghedhong bân cantèng lagi. Bânnè ètorot ghulâ bân sampèyan. Mangkana pasaè, mangkana paniyat ongghu, abhâjâng nèka lakar niyat ngadhep dâ' ka Allah. Mas'ala kèng ta' bisa khoso' total, saten-bhuntenna ketika loppa abâli polè, loppa abâli polè. Jelas èngghi? Sè nomer ennem sè terakhir, napa tandhâna atè nèka monafèk, ca'èpon Ibnul Qayyim, "Wat takhalluf an jama'atiha," nyèmpang dâri berjamaah. Èlangghâr la berjamaah, abhâjâng dhibi' è kamar è roma. Arapa? Lekkasan. Èngghi napa èngghi? Padahal, ca'èpon ulama fikih, mon bâdâ orèng lakè' abhâjâng ka masjid, mon sè lakè' abhâjâng ka masjid, sè binè' è roma abhâjâng kadhibi' ta' aberjamaah. Kamma bhâghus sè lakè' nèka abhâjâng ka masjid aberjamaah, sè binè' è dinna' abhâjâng kadhibi', otabâ sè lakè' nèka abhâjâng è roma bhâi, ta' osa ka masjid, kèng mon abhâjâng è roma, sè binè' bisa aberjamaah. Kadhi napa sè langkong saè? Napa abhâjâng ka masjid sè lakè', sè binè' ètorot abhâjâng kadhibi', otabâ abhâjâng è compo' ma'lè sè binè' aberjamaah? Ca'èpon ulama fikih, sè lakè' nèka langkong saè abhâjâng è compo' ma'lè sè binè' aberjamaah, kalabân catatan, sè lakè' nèka bânnè imamma masjid. Kèng mon sè lakè' imamma masjid, pas è masjid tadâ' berjamaah dhâggi'. Otabâ sè lakè' nèka è masjid makmum, bânnè imam, kèng wâ'-duwâ'ân bân imamma. Dhâddhi mon sè lakè' ta' entar, pas adâ' makmumma è masjid, artèna è masjid tadâ' berjamaah. Maka, dâlem kondisi è masjid bâdâ berjamaah laèn, umpama sè lakè' ta' ka masjid, è masjid bâdâ berjamaah laèn, sè lakè' nèka lebbi bhâghus abhâjâng è compo' ma'lè sè binè' padâ aberjamaah. Kèng mon sè lakè' ta' ka masjid, è masjid pas tadâ' berjamaah, maka langkong saè ka masjid aberjamaah, ma'lè sè arajamaah è masjid pagghun bâdâ, tinggal makè sè binè' è compo' ta' aberjamaah. Jelas èngghi? Bâbânnè sampèyan ghu-ongghuwân nèka napa? Napa kèng bingong ka ghulâ sè bâdâpa nèka? Insyaallah ngartè èngghi. Mandhâr ghulâ bân sampèyan bi' Allah èpasalamet kabbhi. Dâri ennem, ghulâ ketika maca dhâbuna Ibnul Qayyim ka'dinto èkèr-pèkkèr ghulâ andi' kabbhi sè ennem. Kèng mandhâr bi' Allah ètambâ'âna. Amin. Sadhâjâ sè hadir padâ mandhâr ètambâ'âna. Amin Allahumma. Sehingga maso' kategori sè salamet. Abâli polè ka adâ'. Sè partama, kafir, ta' abhâjâng, maso' naraka. Islam, ta' abhâjâng, sengka, maso' naraka. otabâ la Islam, la abhâjâng, kèng mon ènthèng è dhâlem bhâjâng pagghun maso' naraka. Sè nomer empa' ka'dinto, ca'èpon ulama, Islam. Atèna iman, abhâjâng, pas bhâjângnga khusyuk, ka'dinto termaso' kalompo' sè salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' Allah pas èdhâbuwâghi, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Ontong orèng nyowates, ontong orèng sampang. Pasèra sè ontong? Orèng-orèng sè abhâjâng lèma bâkto, èpateppa' ka bâktona, bân èkalako dhâlem kabâdâ'ân khusyuk. Samoghâ kaulâ ajunan maso' kategori sè sèttong sè ontong, sehingga kaulâ ajunan mon la bhâjâng ka'dinto èjâgâ, salamet è dhunnya, salamet sampè' ka ajunan Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ghuru kaulâ ajunan ampon rabu. Dhâddhi dhâddhi èdhâng. Ta' ènggi? Ma'lè padâ samporna, ma'lè dhâggi' ghuru dhân kaulâ sareng ajunan Kè Abdul Azim Khalili ta' terlalu malem. Terkait masalah haul, maka dhân kaulâ madhâpa'a dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Orèng matè nèka ompama bâdâ matè pas ngèbâ dhusa, makè dhusana padâ bân ghunong, ca'èpon Kanjeng Nabi. Kèng mon bi' sè odi' èdu'aaghi, maka ghu'-lagghu' jâgâ dhâri kobhur dhusana tadâ' sakalè. Ka' kamma dhusana mè' tadâ' sè padâ bân ghunong, bahkan ghânjhârânna sè bânnya', bidu'ail ahya, gara-gara du'ana ajunan sadhâjâ nèka. Almarhumin almarhumat sè sèdhâ mangkèn èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Dhâddhi, Bapa' Raino mangkèn ka'dinto èsapora sadhâjâ dhusana, bân ghânjhârân pangajiyân ka'dinto èkèrèmmaghi. Bânnè karo Pa' Raino, sadhâjâ bângaseppona ajunan sè bâdâ è alam barzah padâ èsapora dhusana. Amin. Anapa sabâb? "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap kabhâghusân dhâri na' poto ka rèng towa aghili langsung. Ajunan ghellâ' atahlil, maca Fatihah, sadhâjâ pamaosan nèka ka rèng seppona ajunan aghili, makè rèng seppona ajunan ta' èkhosos. Dhâddhi rèng seppona ajunan termaso' orèng sè padâ èsapora. Mangkana mangkèn sè palèng ontong sampèyan nèka. Ta' osa majâgâ terop, ta' osa madâteng sound system, ta' osa aberri' berkat, ta' osa aberri' dhâ'ârân, kèng tinggal toju', tinggal lèngghi, dhusana sampèyan èsapora, dhusana rèng seppona sampèyan èsapora. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiyân, la entar ka pangajiyânna tatangghâ bhâi. Jhâ' ta' amodal padâ èsapora, Bu, kèng. Napa-napa polè tuan rumah, jhung bânnya'an ghânjhârânna mandhâr padâ ètarèma kabbhi. Amin, Allahumma. Korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', asli fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kalèro dhâri sè èpadâpa', kakalèrowan ombâr dhâri kabudhuwân bân kaènthèngan. Nyo'on sapora bân nyo'on èpalerressaghi, terutama secara khusus dâ' ghuru bhâdhân kaulâ, Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Mas Abdul Azim Khalili sè dhâri Kèpang. Nyo'on sapora, Bu, ghi' tako' bâdâ bhâsa sè kalèro otabâ ta' saè. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.